уже есть независимая, суверенная, навеки вечная Чеченская Республика Ичкерия. И он не подлежит никаким обсуждениям. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته аьлла, салам-маршалла ду махкахошка. Тахана вай цхьаьнакхетар, хӀара де даздар, маршонан де, 6 сентябрь, и даздар тахана, 1991-чу шарахь дӀакхайкхина маршонан де ду хӀара, Ичкери пачхьалкхе дӀакхайкхина де а ду, хӀара де вай истори юкъахь тӀаьхьара тӀаьхьашна дӀагӀур долуш де ду хӀара. ТӀаккха вай кхузахь хӀора шаьш Ӏаш болчу меттехь шахьаршкахь кхин дерриг адамаш гӀовш детталуш дукха ца бетталахь, гӀовшах кхеташ, хӀара де, и деза де дуйла, оцу къоманна истори цхьа аху хӀара буйла а хаийта, иштта гӀовш хетта ду. Оцу веза-сийлахь волчу Дала ша вай дӀакхелхинарш, вай йижарий, вежарий, дай, наной, хӀара маршо новкъахь дӀакхелхина болуш болу вай йижарий, вежарий, Фирдовс ялсаманица Дала бекхам бойла царна, Дала гӀазот къобалдойла церан. Уггаре хьалхара вай хьалха хилла болуш болу паччахьаш, Джохаран Ирани, Докку Умаран тӀе кхаччалц болуш болу паччахьаш Дала декъал бойла, Дала гӀазот къобалдойла церан. Царна тӀаьхьахӀиттина болуш болу къонахий, вай йижарий, вежарий, и къонахий ца хиллехьара уьш хир бацара, иштта уьш хьалхаболу вай уьш ца хиллехьара вай а хир дацара, иштта вовшийн цхьана хӀораммо шен истори дакъа дитина дӀабахана бу уьш, Дала гӀазот къобалдойла церан, Дала церан тӀаьхьенна массарна церан дакъа мел долчарна собар лойла, АллахӀ Дала йозуш йолчу пачхьалкхе вайна юха а лойла, Дела реза хуьлийла шуна. Басханас ма-аллара, 6 сентябрехь, 1990-чу шарахь, Общенациональный конгресс чеченского народа кхоьллина, Яндарбиев Зелим хьалха а волуш, цуьнан инициативаца. Оцу Общенациональный конгресс чеченского народехь хӀара маршо кхайкхийна ю нохчийн къомо. Яц цхьамма-шиммо. Америкера а, массо а, дуьненан массо а маьӀнера а, кхаа маьӀнера, маьӀӀера хьа а кхойкхуш, нохчий цигахь хилла бу и маршо кхойкхучу дийнахь. ХӀинца 30 шо хан дӀаяьлла-кх вайна. Селхана санна-м хета и де. Цигахь хилла а ву со. ТӀаьхьа тӀебогӀучарна диц ца далийта, эр ду-кх вай. Маршонан де бохург хӀун ду? И дер ду, маьрша а йолуш, независимый, йоьзна йоцуш, пачхьалкх кхайкхор. Эсано, историно хьабохург 1598-чу шарахь дуьйна да, 400 сов хан ю-кх, 400 сов хан ю-кх иза. Шо. Вайца оцу Кавказ болчу нахаца, бусалба нахаца тӀом беш хьаеана ю и Россия пачхьалкх. Цара юьхьанца и хьуьлла вайн дехьара а, сехьара а кегий республикаш Ӏаш болу нах покорить бина. Нохчий ца эшабелла цаьрга цкъа а цкъа а. Вайна юккъехь доьгӀна паччахьаш цкъа а хилла бац. Нохчашна юкъехь элий а ца хилла, къонахой бен. Цундела оцу гӀазкхийн паччахьна ца карош хилла нохчийн нахана юкъехь паччахь хьаьнца къамел дийр дара те ша. Вай дерриг а, вай ворхӀе дегӀ дуьйна схьа цхьаъ хилла ду. Со лекха вуй, хьо лоха вуй баьхна а дац цкъа а цкъа а. Вай дерриш а дона цхьа бакъонаш йолуш, цхьана Дала кхоьллина, цхьана бусалба нах ду. И диц ца даларийта, вовшах кхетта ду-кх тхо кхузахь. ТӀебогӀучаьрга и дӀаала. Я АллахӀ, везан Дела, оцу шинийн тӀам тӀехь дӀабахана болу, царал хьалха а оцу тӀемашкахь дӀабахана болу вай нохчийн кӀентий гӀазоташ къобал а дойла. Дала иманехь собар а лойла царна тӀехь мел бисинчарна, везан Дела. Дела реза. А вот ваша личная безопасность? Вы понимаете, всё это бутафория. Опасность, безопасность. Это не принадлежит ни вам, ни мне. Рождение и смерть принадлежит только тому, кто их даровал, Всевышнему. А мы только причинно-следственную связь ведём. Даже моя жизнь, моя душа, моё тело не принадлежит мне, как и вам.